pertama nih. Yang kedua semoga kita dapat. Kailannya kecil, Cok. Bismillahirrahmanirrahim. Dimakan. Semoga kita dapat tarikan yang kedua nih. Bismillahirrahmanirrahim. Belut apa ini? Kayaknya gede nih, Cok. Lihat airnya, Cok. Astagfirullah. Kailnya kecil ini, susah. Alhamdulillah, sidat bro, pantesan nariknya. Sidat. Alhamdulillah baru dapat 2 nih. Babon dimakan aja nih, bos. Setrikan ketiga nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dapat nih. Kompak, guys. Perbedaan belut sama kompak nih. Kalau kompak kan ekornya lebih besar, hitam, bintik-bintik. Kalau di kampung saya, nggak tahu di kampung kalian. Dapat 3. Alhamdulillah dapat 3. Yang 2 babon, yang 1 anakan sidat. Tarikan keempat nih, bos. Ya, habis bro. Belut atau anakan sidat atau belut kompa ini ya? Kayaknya belut kompa ini, kalau enggak anakan sidat.
kompak lagi, cok. Oh. Banyak belut kompak di sini ya. Heran gue. Tuh. Ekornya kayak gini nih kalau belut kompak. Ini lagi gak enak badan ini. Dikarenakan kata teman saya di sini banyak anak sidat, kemarin dia mancing dapat 11. Terpaksa ini lagi enak badan juga. Baru dapat 4.